Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, zoo siab peb rov qab los sib ntsib rau EP ntawm no. Peb rov qab los mus kawm rau cov ntawv Nplog hais lus sib thooj. Kuv coj peb los kawm rau plaub khub uas nej pom ntawm no. Ua ntej peb yuav mus kawm ntawm no, thov nej pab kov tiv tam rau kuv thiab pab ua kam lees cais thiab os. Ces peb los mus kawm rau khub thib ib ntawm no. Khub thib ib ntawm no, tus thib ib nyeem hais tias pab, kaw lub qhov ncauj, pab. Khub thib ob nyeem hais tias pab, tus nplaig los sab saud, pab no na. Lo thib ib ntawm no txhais tau hais tias yus muab nws nyem los yog muab nws nias los yog muab nws tsaj kom nws muaj cov dej los yog muaj cov cua hauv tawm tuaj mus, xws li lawv hais tias pab huas cai, tias pab lum no na, yog tias pab huas cai no na. Yog cov neeg nws tsis zoo es lawv muab nws pab huas cai thiab nws lub huas cai puas dhia rov qab tuaj na yom. Los yog tias lawv siv rau hais tias pab nab mas no, pab nab mas. Ces peb pem rau lo thib ob ntawm no, lo ntawm no pab, tus nplaig los sab saud. Lo ntawm no txhais tau hais tias yog puab no na. Lus Hmoob ces txhais tau tias puab. Koj muab av puab, muab xi mas puab, muab dab tsi puab los kav liam, lawv hais tias puab no na, pab no na. Yog peb xab mais peb kawm ntawv pab thum, pab hub na, muab av coj los puab ua nyuj ua twm ces lawv hais tias pab no na. Ces peb nqis los rau peb tug thib ob ntawm no. Tus thib ib ntawm no nyeem hais tias khej, tus nplaig los sab saud na. Lo thib ob nyeem hais tias khej, kaw qhov ncauj, khej. Lo thib peb ntawm no nyeem hais tias khej, ob lub qa los sib lo, khej no. Tus thib ib ntawm no, khej ntawm no, khej ntawm no, tus Hmoob txhais tau tias yog ib thaj chaw, ib thaj chaw, lawv tias khoj khej na, ib thaj chaw loj los yog dav nyob rau ib thaj tsam ntawm no lawm ces lawv hu tias khej no na. Yog tias khej nab qhov luam, khej mws xais tha ni, hais tias khej mws khun no, tus yaj li ntawd. Ces peb pem rau lo thib ob khej tom no, lo no kaw qhov ncauj, khej. Lo ntawm no no ces txhais tau hais tias ti, ti ti, tej lub hoob los yog tej qhov chaw nyob los yog tej qhov chaw zaum ti ti, tsis tshua txaus neeg zaum coob no ces lawv tias khej no na, khej khej no ces yog tias ti ti. Ces peb los rau lo thib peb tom no, khej, ob lub qa los sib lo, tus ko xab kub, khej. Tus no txhais tau tias yog tus qhua, yog qhua no xav yom, cov qhua tuaj saib koj hauv koj vaj koj tsev ces lawv tias khej no na, khej mas yam, khej mas yiab yam no na, cov qhua tuaj saib koj no na. Ces koj cam neej li ntawd. Ces peb nqis los rau khub thib peb ntawm no. Khub ntawm no tus thib ib nyeem hais tias cam, nyeem lub suab ceev ceev. Tus thib ob nyeem hais tias cam, kaw ncauj ib yam nkaus ob lo no na. Lo thib ob no nyeem lub suab kom ntev zog. Lo thib ib ntawm no cam no lus Hmoob ces txhais tau hais tias nco no na, nco, xws li tias nco rau hauv siab, cam vaib nais cai, no tias cam vaib nais xob moos, no tias nco rau hauv hlwb no na. Lo ntawm no ces tias cam. Ho lo thib ob ntawm no, cam. Lo ntawm no ces lus Hmoob ces txhais tau tias hnoos. Koj hnoos no ces yog koj hnoos tej teg sib sib zog na ces Nplog hais tias cam no na, cam. Ces peb nqis los rau khub hauv kawg nkaus no, khub kawg nkaus hauv no tus thib ib nyeem hais tias un, tus nplaig los sab saud, un. Tus thib ob nyeem hais tias um, kaw qhov ncauj, um no na. Tus thib ib ntawm no, un, ntawm no no ces lus Hmoob ces kuv Kuv tsis nej cai tias yuav hais li cas tab sis yam li peb tias โอน nyiaj no yom, los yog hais tias โอนเอกสาร na, muab nws ua mus rau lwm tus lub npe no xav yom, muab nws pauv mus rau lwm tus lub npe los yog tias muab nws pauv tswv no ces lawv tias โอน no na. โอนเอกสาร โอนเงิน los tias โอนทะเบียน no na, muab pauv npe los yog pauv tswv, muab pauv mus ua rau lwm tus no na yom, ces tias โอน. Ho อม kaw qhov ncauj ntawm no, อม ntawm no no ces lus Hmoob txhais tau tias npuav. Koj muaj ib yam dab tsi thib tias koj tsis noj, koj coj los tso rau hauv koj lub qhov ncauj xwb, koj coj los tso rau hauv kom nws nyob hauv koj lub qhov ncauj no ces lawv tias อม no na. Yog lawv tias ขนมอม, ขนมอม no, cov ขนม koj muab npuav npuav qab zib ces lawv tias ขนมอม. Lawv tias ยาอม no, cov tshuaj npuav hauv qhov ncauj ces lawv tias ยาอม no na. Ces nej nco ntsoov raws li cov kuv sau los ntawm no, nej yuav nyeem los yog nej yuav sau, qhua maim nws sib txawv li ntawd. Ces EP ntawm no ces peb muab los xaus li no es thov nej sawv daws pab กดติดตาม rau kuv thiab es peb mam sib ntsib dua nyob rau EP tshiab. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws nawb.